Давай,
Нұрсұлтан Балуан бағында. Өлеміне келген Нұрсұлтан бағында. Балуан тақымында жоқтар өмінен табай. Өлекенде ойлақтан бойын күрлін еріне, сөйлейін келген жандай кемеріне, абайды өлдері ұшқырлата Балуанынлай екен көмегіне. Өлшетін үшін әрекен қалғырының бойларын жан келемінде. Екінші ақылы мен парасарда санымен екенімізге келемінде. Үшінші бейдерінді қаларын жан жанетпен жайтып оды. Демеген бөлдейміз әмейді. Өрекенде. Мені бүгін Алланың қалауымен бүгінді той болып жатыр әмей. Құдаласа ендігі жылы Алла қала. Осы өлеттің шағырағына көкөрінің. Дәурен көкөрінің шағырағына. Қошқардай ұл өрсін ағайында. Бакила болуын айналайын кеткөтші. Бакила. Қолжысын. Бакиладың бір қолжысын болайын. Бакила кел. Ел баласын бол. Бакила кел. Бақтыбайдың тақымында көк бар. Бақтыбайдың тақымына түсті. Шырынқұл бақты. Бақтыбай балуанның тақымына түсті. Айналайын бұл. Қолыңыз. Рахмет, рахмет. Құдарасы салар бұл салып жүрген болдар. Бұл салып та жүрген, алып та жүрген. Өзбекстан елінде өзіде қазақтың намысын жоғары ұстап жүрген азаматтар болдар ағай. Өзінің қазақ екен елге мойындатып жүрген азаматтар. Шаңырақтан келген ағайындардың 100 мың тенге салым бойын жатыр. Баруы 20 мың келуі 20 мың тенге. Оразгерді ағайындар бар екенде. Шаңырақтан келген Оразгерді ағайындардың атынан антымағы жарасқан, жүрек қалатқан Оразгерді елінің азаматтарын қойып еткен салымы ағайындар. Жүрек қалатқан деген тарихта қалған ағайын. Yes.
Бәрекеті, бар көтерліп кетті, Бақтыбай баланың тапанында кетіреді бақтыбар ағай. Осы кен серкен алдырамыз көбі. Сүйтіп жаңы серкен тастаймыз. Сол дұрсыма көкен мен айтып отмам бәрекеті. Кем олды ебала? Үлкен тариялар болса, ел ағалары болса, ел азаматтары болса, келіп қорғандыра беріңіздер ағай. Енді біріміздің қолмаса, біріміздің батамыз қабыл болсын ағайынды. Бәрекеті бата сұрайын. Бата сұра. Біздерді міне көке, осына келіпті көкенің батасын алсам да екен. Көке келмішін, бата беріңіздер. Қожан көкен бар ма, қожан көкен? Қожан тәтен бар ма, бір бата берсе қожан тәтенде. Ел баласы ғой, елдің қызметіне жүрген азаматтар. Көке бір бата бермі, шауми. Көкірбір бата беріміз. Бижанттардың тойы көкі, бижанттардың тойы. Дәурен көкіндің шаңырағындағы дүбірлі тойы. Серке көтерліп қанаттар, сол қанаттарға жаяулар. Абай болыңыздар, жаяулар, сол қанаттарға. Көкбар көтерліп қанаттар, көкбар көтерліп қанаттар ағайын. Балуын салынды деген табар келіп жатыр. Бару Бақтыбай Балуанның тақымында кеткен. Шуасудағы Жәнібек бұр? Жәнібек! Қуаныш шақырып жатыр, шақырып келіп бұр. Жәнібек, Жәнібек! Шуасудағы Жәнібек, өз Шуасудағы бұр? Жәнібек кесі, Жәнібек! Бұл болу үшкін дейді. Қазақты қазақты жолдасы олдан құттым. Құрқылар көтерліп келатыр, құрқылар көтерліп келатыр ағайын. Қазір осыдан кейін, өзің бүйтіңіздің жүрттан келген, құластастарының атынан екі өгіз, үш қой, төрт серкеге түскен ағайын. Соны екіге бөліп қойамыз. Барлығы бір өгіз төрт серке болады. Қайтылы бір өгіз үш қой болады ағайындар. Жүрттан келген бейбіттің құластастарының атынан, осыдан кейін құрметті ағайындар ақыры, ақырын қоямыз. Шаңырақтан қазіргі қойылған салым, шаңырақтан келген Оразгелді ағайындардың атынан 100 мың теңге салым деп түсіп жатыр. Мына қамтымағы жарасқан ел ағайын. Енді мына қамтымақтың арқасы, табиғылықтың ауызбіршіліктің арқасы, біздің дәурен бүгінгі сыйлап, туысқандар 100 мың теңге салым қойып жатыр. Соған баруға 20 мың теңге салым, келуі 20 мың теңге. Төменгі мәре салымды, жоғарғы мәре көтеріліп келатыр. Жәнібек, кел Жәнібек. Менің Абдырахман бүкіл атқа мұнды ма? Біздің Абдырахман бүкіл атқа мұндысыңыздер, әлі көкімнің көкімәлі бір басары бар әлі. Ha, komik tatlı. Yürü bir ma. İyi yürü. Çok